swaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi dhiyo yo nah pracodayāt. Om bhūrbhuvah svaha. Tatsaviturbariṇeyaṃ bhargo devasya dhīmahi. Om Awighnamastu Namo Sidham. Titiang Sri Begawan jagi nguningayang indik pamargi utawi édan karya Yadnya Agung ngenteg linggih mamungkah padudusan manawi ratna taur walik sumpah ring Pura Dalem Benculuk Tengah Kori. Majalaran antuk sarada bakti, titiang selaku sulinggih lan titiang selaku jenana karya ring pamargi Yadnya Agung puniki jagi nguningayang akidik indik dudonan acara lan suksmannyane. Ring pamargi Taur Agung puniki pastika ampun madasar antuk yadnyan Ida Betara, Ida Betara Sang Hyang Widi, lan Ida Betara Hyang Kawitan, prasida ngardi semeton utawi warga lan ngardi jagat raya puniki, mawinan patut pisan kawales mangkin antuk pamargi yadnya, antuk panugrahan Ida, mawinan ring sampun mangkin nglintangin ampun ring pamargi 100 taun puniki, patut iraga ngwales utawi ngamargiang sarada bakti mayadnya ring Ida Betara. Nika mawinan Atas asung kerta wara nugraha Ida Betara lan wewilangan saking damuh-damuh Ida sampun kacumpuin jagi ngamargiang sane kawastanin karya agung punika. Titiang selaku sulinggih ngraris ngracik indik pamargi dudonan acara, mangda sareng sami sauninga sukseman-suksemannyane ring pamargi utawi dudonan karya agung punika. Kapertama, nika wenten pamargi tanggal 30 Juli 2012, Soma Kliwon, rika ngamargiang sane kawastanin mapiuning, raris nyukat genah nanceb pampang. Nenten lian suksemannyane rika, ngawitin saking dewasa puniki ngamargiang sane kawastanin nyukat genah jagi anggen ngamargiang yadnya, raris nancep tetaringan sehubungan dengan piranti uparangga sane jagi kamargiang. Puja Trisandya Ngawi. Mangda suci nirmala. Om Panca. Nah, nika suksemannyane nglantur ring Buda Wage Wigadian tanggal 8 Agustus 2012, nika ngamargiang melaspas sakancan piranti sane sampun prasida puput, nika jagi kaplaspas mangda prasida suci manut anggen ring sarana ngamargiang pamargi yadnya. Becik pamargine puputang dumun di jeroan iki. Lantur mangkin tanggal 9 Agustus 2012, Wraspati Kliwon Wrigadian, niki kawastanin netegang karya, mapegalang, maguru dadi, mamasang sundari, nglinggihang Ida Betara Tampini, mayasa kerti, ngaturang tirta panyengker sétra, kaulan Ida Betara Seluruh Bali, ngunggahang pejati, mangda ngunggahang pejati. Nah, nénten lian suksmanyané iriki, netegang karya. Jadi netegang dalam artian puniki mangda prasida iraga mupulang indik pamargi, piranti-piranti, sarana-sarana jagi anggén ring pamargi yadnya puniki. Raris wénten istilah memasang sundari. Memasang sundari niki suksmanyaning mapinunasan indik karauhan, kaledangan Ida Betara dalam manifestasinya sebagai widadara-widadari dalam artian pengetahuan, mangda prasida membina, membimbing sakancan upakara yadnya jagi kamargiang. Mawinan antuk nglinggihang sunari punika. Sunar Ida Betara, nénten lian nika madué lobang sunari niki semilan lobang, nawa sanga, sakti-sakti Ida Betara dalam tanggung jawab secara niskala indik pamargi upakara. Nglaris maguru dadi. Maguru dadi nika nénten lian suksmané. Nika kalinggihang ring arep linggih. Tetujoné nénten lian nunasang ring Ida Betara. Dalam hal niki sebagai Ida Betara Undagi, Rare Angon, Siwa dalam manifestasinya sebagai pembina, pembimbing dalam rangkaian ngaryaning uparengga sehubungan dengan sarana upakara jagi kamargiang. Nggih. Raris wénten taler ngringgihang Sang Hyang Tapini, nika genahné taler ring jeroan, nika nénten lian Sang Hyang Tapini sakti Ida Betara, Betara sami, terutama puniki Ida Betara Siwa, nika Ida kawastanin Ida Betara Tapini, dalam kaitannya dengan taksu-taksu para sarati, para sané makarya ayaban banten, mangda prasida mataksu, mangda prasida kabina, kabimbing antuk Ida Betara Tapini. Mawinan nglinggihang Ida Betara Tapini. Ngraris sareng sami ngraris mayasa kerti. Ngawit mangkin sareng sami umat panyungsung Ida Betara iriki mangda ngamargiang yasa kerti secara sekala lawan niskala. Ring sekalané iraga sareng sami sampun ngamargiang ané kawastanin déwa yadnya, pastika uleng manah mangda iraga tetep madéwa. Margiang karya déwa yadnya. Ngraris sapunapi antuk indik pamargi manah utawi rikaya parisuda mangda prasida mamargi, mangda lancar ring pamargi acara-acara berikutnya. Taler wénten secara niskala puniki ané kawastanin nyengker sétra, sareng sami mangda prasida kapertama mapiuning ring mrajan kawitan soang-soang, tetujoné ngastiti bakti ring Ida, mangda prasida yasa kerti puniki sida karya. Ngraris wénten istilah nyengker sétra punika. Nika suksmanyaning bukan ya nyeker sétra mangda Ida Betara utawi sané wénten kari ring sor utawi ring pertiwi, ngusak-ngasik ring pamargi yadnya puniki. Nika mawinan kasengker antuk mapiuning ring Ida Betara Uluning Setra, mangda sane kari wenten ring pertiwi uning lan meneng nenten ngusak-asik ring pamargi upakara dewa yadnya puniki. Lianan ring punika taler ring perjanjian utawi sane kasungkemin asal sampun ngamargiang yadnya sane kawastanin dewa yadnya, napi malih ageng sakadi mangkin patut iraga ning nyolot manah mangda ten keni kasuntakan. Mawinan wenten kebijaksanaan yening pet wenten damuh Ida lebar utawi meninggal, nika patut katitipang utawi dianggap sirep dumun, ten dados ngupakara. Nika mawinan wenten pamargi kebijaksanaan sakadi nika, pang ten iraga ngaduang nyampurang antara pamargi pitra dengan dewa yadnya. Ya, nah, nika benjangan disampun usan pamargi yadnya, raris usan sampun abulan pitung dina, ngelebar pamargi yadnya drika, wau dados irika kamargiang indik pamargi pitra. Niki ilingang pisan ring pamargi yadnya, jadi boya larangan ngamargiang pitra. Niki ilingang pisan, jagi mangda ten ngadukang antara pamargi dewa yadnya sareng pitra yadnya. Niki jauh bedanya jagi antara madewa sareng kasuntakan. Nah, nika mawinan wenten kebijaksanaan sakadi nika. Ngraris kalanturang indik pamargi ring tanggal 12 Agustus 2012, puniki wenten pamargi ring Redite Pon Julungwangi, nunas tirta pamuket. Napi tetujon suksmannyane nunas tirta pamuket puniki? Nika nenten lian tetujone ring pamargi sakancan upakara, entah nika jaja saluiring lianan patut kasuciang, sakadi beras, ketan, injin, lan lian-lianan nika patut kaingsah antuk tirta pamuket. Ring dija patut ngrereh tirta pamuket puniki? Nah, nika wenten tersurat ring lontar duene, pastika ngrereh tirta kalebutan. Jadi sane muncrat saking Sapta Petala, nika patut anggen tirta, yen kawastane nika tirta, manca tirta, secara alami nika patut kanggen ngelukat. Raris wenten tirta nika kawastanin tirta sida karya, mangda prasida ngamargiang karya puniki rauh sida karya. Taler wenten tirta sane tunas ring samudra, telanging segara, lan lian-lianan nika nenten lian tetujone mangda prasida suci napi sane jagi kanggen upakara utawi bebanten punika. Lan kapasupati ngraris antuk pamargi sang pamuput utawi sulinggih sane jagi ngamargiang ritatkala muputang indik pamargi ngingsah punika. Nggih, ngraris wenten pamargi kalanturipun tanggal 15 Agustus 2012. Punika kawastanin nyangkling utawi nyuciang manik galih. Nah, niki ampun istilahne usan nunas tirta pamuket. Nika ring Buda Umanis Julungwangi punika, tanggal 15 Agustus 2011. Nika patut kamargiang sane kawastanin nyangling. Nyangling puniki diawali dengan pamargi ngingsah. Ngingsah nika kemudian sapunapi pamargi ngingsah nika sehingga wenten ngraris tirta-tirta ring pamargi nyingkah nika, ngingsah nika dados anggen tirta anggen panyucian. sami sané kawastanin manik galih punika. Jadi manik galih dalam artian sami beras, injin, ketan, dan lain-lain galih punika prasida suci nirmala. Niki ngraris jagi kasimpen, ngraris kanggén indik pamargi upakara utawi bebantenan, lan wénten taler sané kalinggiang ring tapini, ring linggih Ida Sang Hyang Tapini, nika bénjangan mangda prasida mabukti, maciri, yén prasida ngraris irika galih punika ngraris mentik, nika tanda berhasil ring pamargi yadnyan duéné. Nika sulit ring pamargi nika, nika kalau Ida sampun memberikan panugrahan, pastika nemu dumugi ring pamargi niki, nemu sakadi napi sané pisaratang punika. Ngraris lanturang ring pamargi tanggal 16 Agustus 2012, Wraspati Paing Julungwangi puniki. Wénten kawastanin mapapada alit. Mapapada alit puniki rangkéané dengan melaspas ageng. Bénjangan wénten mapapada agung nika hubungané dengan taur. Nggih. Ring pamargi mapapada alit nika suksmanyané nika. Napi saluiring wewalungan sarana upakara mangda prasida kasuciang, terutama puniki ring wewalungan nika wénten istilah puja-puja patik wenang, ngastitiang buron sami sané jagi kaupacara prasida meningkat kesuciannya, ngraris sampun dados binatang suci, patut anggén sarana upacara. Nika antuk pamargi doa puja Sang Sulinggih. Inggih, sané mangkin sadurung pangubaktian jagi kakawitin, wénten. Terus, terus. Terus, terus, terus. Banyu ngeluang riin, asep ngeriin, asep ngeriin, ah. Canang ngerebang. Mamargi, mamargi, alon-alon. Mamargi, mamargi, terus, terus. Terus, terus, terus. Banyu ngeluang riin, mamargi. Canang ngerebang. Beras putih, beras barak, nggih. Beras putih, beras barak, ketan. Inggih, inggih, inggih. Warna. Pun. Nggih. Beras barak, ketan, inggih. Nggih. Terus, terus, lagi, lagi. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Terus, terus, margi alon-alon. Terus sané patut katur. Kajang Sari, Bang, tahu. Yang tu, Kajang Sari, Kajang Sari. Canang Sari Burak Wangi, bawang. Atur, atur, atur. Panumaya galah wéntenang Dharma Wacana, Dharma Tula, maka sami acara puniki kasuksara titiang Ida Ratu Begawan sané ngénterang. Wusan punika raris wénten pamargi ring Sukra Pon Julung Wangi 17 Agustus 2012 niki kawastanin melaspas agung. Yén dumuné ampun melaspas alit, nika biasa ring diawali ring sampun prasida puput wewangunan patut ngamargiang melaspas alit utawi ngurip-ngurip. Ritatkala sampun tumpu ring pamargi melaspas agung puniki mangda sampun sami palinggih prasida puput, ritatkala iriki wenang ngamargiang melaspas agung. Napi malih puniki makilitan ring pamargi ngenteg linggih, nika kadulurin antuk ring pamargi melaspas agung. Ring pamelaspasan puniki taler mamargi indik mupuk pedagingan. Nah, suksman mupuk pedagingan puniki, pedagingan nika sakadi rohnya bangunan utawi power nika nénten lian dagingipun madaging jinah bolong, nika simbol windu, Nika wénten ring pamargi yén palinggih utama sampai 3000-an. Raris wénten unsur panca datu. Nika nénten lian suksemané mangda roh utawi kekuatan bangunan punika karena anggén linggih Ida Betara mangda prasida mempunyai kekuatan. Jadi antuk panca datu nika unsur logam mulia lima, logam mulia ngraris wénten dagingipun mirah, dagingipun mas. Nah, nika suksemané nénten lian sakadi wau. Jadi patut ngamargiang mupukin pedagingan yén sampun nglintangin manut sastra puniki. Ten ja diharuskan punika. Jadi yén sampun nglintangin 33 tahun wenang mupukin pedagingan dalam artian punika. Ring tiap generasi pastika sampun nika ring 33 tahun generasi berikutnya mangda prasida ngayumin, prasida nagingin malih mupukin pedagingan punika, prasida ngraris ngenteg nglinggih Ida Betara. Nah, niki sampun nglintang 100 tahun, mawinan kacumpuin jadi mupuk pedagingan lan melaspas ageng punika. Raris ring tatkala pamelaspasan punika, niki sampun manut sané sampun sukemin antuk panitia wénten pamargi pawintenan, pajaya-jayaan para pemangku seluruh Bali sané ngiring tapakan utawi damuh-damuh Ida sané ngaturang ayah ring déwa nika mangda prasida mawinten. Raris wénten sané ngamargiang taler manggala-manggala pasemetonan taler prasida majaya-jaya. Ya, terus, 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 terus. Dia, oh, arah-arahnya, terus, terus. Ya, ya. Ida Ratu Bandem niki, Jero Mangku Gedé Karta. Miuna niki, Jero. Karta niki, nggih. Ratu Kanca niki. Semeton ring Sudah malih. Malih, ngiring malih. Ya, tetep. Bang, benar dah. Ah, nggih, boleh pisan, boleh pisan. Mana patut, Bang, mana patut, Bang, ya. Niki, ya, mangkon tiang nomor keris, anggen mangkon nya, mangkon panglu. Terus, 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 margi, margi, alon-alon. Bas kuning. Nah, jadi lain dan nih. Ini dari pasar, dasar ni malu. Sampun nyenggalah malih jebos. Jagi ngaturang wangu baktian. Wau aturin titiang galah ngranjing. Gabungan. Banget tunas titiang ring semeton titiang sinareng sami. Jug. Mangda ja ngarah genah dumun masandekan ring jaba. Mangkin margi, mangkin ring tuang-tuang genah pamendeman. Semoga dengan upacara ini, para warih Tegah Puri semua bisa saling mengenali pasemeton mereka dan kemudian bisa menyatukan diri untuk bersama-sama dengan komponen masyarakat lain membangun Pulau Bali, membangun Indonesia. Jadi, untuk meneruskan berdharma negara dan berdharma. Mungkin kaitan sejarahnya antara Puri Agung Klungkung dengan Dalem Peceruk ini, siapa lebih dekat? Ya, kalau masalah sejarah ini nanti karena masih banyak versi yang berkembang di masyarakat, perlu dilakukan penelitian yang lebih jauh. Jadi, bagaimana asal muasalnya, tapi yang penting sebenarnya bukan itu, yang penting bagaimana niat kita untuk menyatukan diri, meningkatkan bakti kita kepada Ida Betara Kawitan dan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Jadi kalau asal usul saya kira itu nomor dua, yang penting bagaimana niat kita untuk mempersatukan diri, meningkatkan bakti kepada Raris lanturang titiang ring tanggal 22 Agustus 2012, Buda Pon Sungsang puniki, wénten ngamargiang sané kawastanin melasti ka segara. Napi suksman melasti? Ring melasti puniki karya agung, niki karya agung, catatannya nika mawinan wénten pamargi pakelem. Dadi di pamargi riki wénten pamargi pakelem. Melis nika nénten lian ring pamargi suksman melis, jadi nika ngutang segala reged, anganyukaken saluiring papa klesa ka segara. Ngraris ngamet rika Tirta Sanjiwangi ring telanging segara. Jadi tirta nika jagi kanggén indik pamargi salanturipun ring pamargi yadnya. Jadi penting pisan punika, jadi ngamet tirta ring telanging segara puniki, boya hanya nyendok rika ring telanging segara, mawinan sané sampun kamargiang. Jadi, nika mapakelem sampai ratusan meter ke bawah, mangda prasida polih tirta hening suci, yén nyidayang malih lebih lagi terdalam, sehingga polih tirta sané kawastanin Tirta Sanjiwangi punika. Nika ngraris kapundut bakta ka genah karya. Sadurung nika wénten pamargi sané kawastanin makelem. Mapakelem suksman puniki, ring pamargi agama duéné wénten sané kawastanin Sat Kerthi. Niki ring segara berarti Segara Kerthi. Iraga nunas tirta ngraris mangda tetep lestari, mangda tetep seimbang ring alam segara puniki, patut ngamargiang pakelem di Segara Kerthi. Jadi nika sampun mamargi, ngraris tirta sampun polih, ngraris rauh ka pura, rika wénten panyanggra mendak siwi. Jadi nika upacara mendak siwi niki, jadi tirta nika harus dipendak secara sakral, karena tirta nika dianggap suci, panugrahan Ida Betara Segara. Nah, nika mawinan wénten acara mendak siwi. Nika ciri mamargi upacara ageng. Wah, gemblong, eh, tabung. Gemblong, eh. Sampun polih, sampun polih. Keluar, keluar, keluar. Panas. Oke. Keluar, keluar. Ya, ledang, ledang. Ledang, ledang, patut. Kak, kak, kak. Makejang Dalem makasami. Selanturipun, tanggal 23 Agustus, wara pasti Wagé Sungsang nika wénten ané kawastanin mapapada taur. Nah, niki sané wau mapapada alit untuk melaspas ageng. Mangkin mapapada taur niki untuk taur walik sumpah. Pateh tetujoné saluiring wewalungan bahan piranti sané jagi anggén ring pamargi taur, mangda prasida kasuciang, taler atman rohipun sarwa wewalungan nika mangda katincapang kasucianipun, katunas uripipun, raris anggén ring upakara taur walik sumpah. Terlalu dekat. Terlalu dekat. Juga, Pak. Terlalu dekat, ya. Kalau kambingnya serahang. Serahang ke patus. Eh, labuh. Nah, udah. Ye. Lantur sami serah terima. Nggih. Ketua paguyuban, serahang ketua panitia, serahang ke patus. Nggih. Lantur. Cicing belang bungkam. Serahang ke patus. Nggih. Nggih. Penyu. Nggih. Serahang ke patus, lantur. Nggih. Nggih. Terima, terima, ketua panitia. Mangkin patus, terima. Nggih. Mangkin durian. Las. Bénjangné tanggal 24 Agustus 2012, Sukra Kliwon Sungsang, niki lah ngamargiang sané kawastanin Taur Agung. Napi béndané taur dengan caru punika? Yén caru nika kari alit, jadi paling tinggi nika manca sata, raris atau manca kelod, raris yén tingkatan sampun wénten wewalungan tambahanipun sané masuku pat, napi malih Taur Agung puniki jangkep sampun ka segala penjuru, nganggén wewalungan suku pat, tetujoné nénten lian, yén kawastanin walik sumpah puniki. Sapunapi mangda prasida ngembaliang kasucian pura puniki, sané dumun sadurung ngenteg linggih dumun, nika sampun kasuciang taler. Di dalam perjalanan mangkin sampai rauh mangkin puniki, pastika sampun wénten kekirangannyané, keletehannyané, walaupun puniki pura kénten. Nika mawinan wénten pamargi walik sumpah. Jadi, dumugi antuk pamargi upakara walik sumpah puniki, prasida kasuciannya mawali, betul-betul bersih. Nah, nika tetujonnyané jagi ngrauhang raris Ida Betara, mangda prasida indik pamargi puniki katurin indik panyejeg pangenteg ngraris upakara ageng punika. Nglantur ngraris di tanggal 2 September 2012, niki H-1, Redité Wagé Kuningan, niki wénten malih mapapada karya lan ngebén karya. Niki wénten pamargi taur utawi caru ring pamargi tanggal 3 puniki hari H, terutama nika ring soring peselang, nika matiti mama, nika kapatutan karya ageng, patut nika kadasarin antuk caru. Nah, sakancan buron, sakancan sarana utawi bebanten puniki mangda prasida suci, nirmala sakadi wau, wénten malih mapapada khusus puniki untuk anggén ring hari H. Hari ngeteg linggih, terutama punika ring titi mama punika wénten ané kawastanin matatakan antuk caru manca kelod, madaging tendas kebo, matanduk emas, niki yang disebut titi mama. Nggih. Nika hari H ring puncak karya jagi kamargiang mapapadanya tanggal 2. Nggih. Niki aturin mangkin sané polih amongan. Kénten tambahan walungan. Titiang nunas ring Bapak Ketua, Pak Nyoman, Ketua Pasemetonan sareng Ketua Panitia, mangda ja ngranggi dumun mriki. Jagi serah terima niki walungan sané kaanggén upakara. Mangkin, mangkin, walungan niki, Mas Tommy. Walungan niki mangda wénten. Mana yang duluan? Niki, niki. Sampun. Sampun. Dadah, Besakih naik Vespa. Terima kasih, sampai jumpa. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang, lila cita kaping untat sami. Yén rerehang ring senyum, generasi muda mangkin kaon. Yén rerehang ring angob aksi, iki angob tari kuno asli. Ngelahang, pokokné makejang-kejang tiang ané ngelahang. Tusing dadi anak lén ngendahang. Ulian rasa akibat kapining. Aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné. Sing rasa laksanané buka bakung amah gula. Klingkang-klingkung, tiang jalan mula, nelponin beli. Beli dija né? Oh, iya. Beli ngudiang né? Da selingkuh, nah, da nyén nakal, nah. Kéto tiang pepes nelponin beli, bangkung amah gula, klingkang-klingkung jalan mula, bangkung amah gula, klingkang-klingkung jalan mula. Kéto tiang nelponin beli sesai. Bangkung amah tapi, klingkang-klingkung luas ke kafe. Né, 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 kagén, kagén di balik pantat. Malah terus ada guna padahal bos sing saur-saur kan duit miss call. Oh, miss call, Ben. Miss call lo. Oh, kenyal jadi miss call, SMS, om gaya kan. Maman kebaca SMS. Man. Oh, Klungkung Nyoman nge-SMS. Pantun yang udah SMS teh, oh. Om Nyoman nih nge-SMS sama pantun. Tuh, Nyoman, uli Banyuatis tuh, nah. Om Nyoman nyén? Nyén suka ukuri. Né dini. Aduh, sing ada. Mai tolian. Udah tuh. Oh, ih, SMS-nya pantunan, oh, gaya kan. Kéngkén, kéngkén pantun kubik nih kan. Pangnyatnya jeneng yang main, tahu udah mendak pantun dah. Mang kebaca kéngkén pantun. Mang, gini. Hijau-hijau daun kelapa, ikan kering dalam almari kita. Hijau-hijau daun kelapa, ikan kering dalam almari. Apa koné artinya? Tidak jodoh, tidak apa, yang penting Susi datang kemari kita. Aduh, itu, itu pantunnya itu ada. Sing juara. Oh, yang bingung masalahnya. Kéngkénang males pantun kan harus dibalas dengan pantun. Yén ada anak mang pantun harus dibalas dengan pantun. Oh, ya masalahnya sing bisa mapantun. Ih, ih, pang pebalas kan magadang ya main pantun apa? Kanti magadang ya. Oh, kéngkénang pang nyambung pantunnya bukan nanti ya main pantun. Kéngkénang nyawa bingung. Akhirnya terpaksa mau ke Jawa, Bu. Ulian magadang ke Jawa. Oh. Kok kéngkénang nyawa? Kok kéngkénang? Itu kéngkénang pantun yang mara misalnya naik. Oh, kok kéngkénang nyawa? Ketun ja meli kacang. Wih, di Jogja meli kacang nih. Ketun ja meli kacang. Ke Penatih meli sera. Ke Penatih meli sera. Apa artinya? Naik pelecing. Adi kedék itu pantun yang. Adi aluan kén lablak séla nyawa pantun. Mana? Ke orang sing. Yén batas kéto icang sing magadang pantun. Men. Aji majujuk di den telung truk bisa ngaé pantun. Iya, kayak gitu. Iya. Ini, anak biografi sebelumnya ngatur ayah. Mana yang wani gitu? Nah, beri, beri. Bapaknya dia ngatur ayah. Rahajeng rauh, Pak. Bekas apa nih? Bekas nak buah, Pak. Ini wayah tuh merokok, Pak. Ada apa merokok lima tuh, Pak? Pak, sedikit merokok matanya pun. Ku cara lipi nyimbuh. Oh, nyuat nyat nu. Adi kedék. Wih, sing cocok malah takut yang ngajak ngomong bener bodi serem gedé. Teka mau balik. Ada ngomong luas. Inggih, inggih. Manut, Pak, manut, manut. Inggih, inggih, ring, inggih, misalnya ring nunyu, Pak, nunyu, Pak, nunyu. Ring, ring, nah, dalam penjuru kategori. Sampun nih, wau Pak Gubernur rauh, wénten wakil wali kota, wakil sekda. Ini nelpon nih. Ini ganggu nih, nak nelpon. Inggih, inggih, inggih. Inggih, ring, inggih, ring kawitan. Inggih. Nggih, Pak, nggih, Pak, nggih. Nggih, menurutnya lagu, Pak, nggih. Nggih, nyampun, Pak, berarti nyampun, nggih. Nggih, wau, oh, wala, Pak, kami nyampun, wau, nggih. Mugi-mugi cita-cita rapi kali, Pak, nggih. Oh, ayo. Apa dah, Kak? Adi kuat aja lagi lingsir ngelocok. Dugasé nang umur sweet seventeen gitu. Wah, ini. Ini betul awang adéng-adéng. Kadang-kadang lepas. Alon-alon, alon-alon. Nah, ané penting apa sing kéto? Inggih. Rikala ngelar yadnya, alit-alité pang éling kéné madan catur werda. Sané mawasta catur werda? Papat anaké lingsir sing dadi usapang. Wénten papat. Papat. Ané kapertama? Abesik yén ada nak lingsir ulian umur yadiastun sing nyanuning tekéné madan sastra, inggih, agama, sing masih dadi kutang to patut, inggih, masih baang linggih. Pengalamané rereh. Pengalamané rereh malah maluan ngajeng tasik. Ané nomor dua, werda ulian dadi pemimpin, sing masih dadi tepinggalin. Nah, patut menghormatin tuh. Icané pamargi. Pang nyak adung cara panglocokan purusa kalawan pradana pang nyidang tununggil gitu. Tuh, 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 tuh. Ané nomor telu, werda ulian widya. Sinalih tunggil yén ada semeton ané dueg, tunasin masih petunjuk-petunjuk, apang idang antar pamargin yadnyané, mapan ageng yadnyané, geng yasa, geng goda, pang idang margiang yasa kelawan kerti mangda manut to. Ané nomor papat, nomor papat. Werda ulian adiksa Widi, Ida Sang Pandita, sing dadi campahan to. Nah, aturin kena linggih ané mautama kéto. Yén bentung idang hormatin, yang makejang pamargin yadnyané pasti akan bisa berjalan dengan sempurna. Sida, sidi, labda karya. Dumadak yadnya duwé puniki tan wénten letehné, mangda makasami mamargi antar, mangda nasmika pamargin yadnyané. Adi sera pamargi mapupuh sukeseng tuhu tan sedepan ring waja yadiastun ring untu. Pingajeng ring Ratu Pedanda, para manggala, yéning wénten tan manut atur-atur titiang, titiang tan prasida ngledangin, wantah asapunika minakadi baktin titiang. Dumugi wargi agung sira Arya Tegehpuri semakin jaya, semakin bergengsi, dan semakin sempurna. Sriyam bhawantu, sukham bhawantu, purnam bhawantu. Inggih. Raris ring puncak karya puniki tanggal 3 September 2012, Soma Kliwon Kuningan, nika wénten puncak karya puniki. Napi manten acara ring puncak karya puniki? Wénten munggah puniki catur muka, catur muka punika tetujoné ngundang mangkin betara betari sané di alam atas, mangda prasida malinggih ring catur. Wénten ayaban catur muka, di madianing wénten taler bebangkit, di sorné taler wénten caru. Nika suksemanyané, jadi mangda tri angga secara vertikal dari alam atas, madia dan buh. Jadi bur buah suah punika kaindayang ring sanggar Tawang. Ngraris di soran Sang Hyang Tawang, Tawang ring madianing nika patut ngamargiang peselang. Sukseman peselang puniki jagi ngunggahang Ida Betara sané kalinggiang iriki ring pura, mangda prasida munggah ka alam madia, nika kawastanin peselang. Ring munggah punika mangda prasida matatakan antuk kebo matanduk bas utawi matiti mamah. Jadi prosesi nika munggah ka peselang, ngenjek titi mamah punika. Raris Ida Betara sané wénten ring alam atas, katedunang malinggih taler ring peselang. Rikilah Ida Betara sami jagi ngardi utawi mayoga mangda jagat puniki prasida langgeng, prasida damai, umatnyané raris sukerta dan lain-lain nika Ida Betara sampun awinan bakti utawi aci utawi aturan damuh-damuh Ida puniki majalaran antuk ayaban sané munggah ring peselang nika mangda Ida prasida ngardi jagat puniki sukerta. Rikilah pamargi ngunggahang ring peselang puniki betul-betul sakral. Jadi sapunapi antuk ngunggahang pratima nedunang saking piasan mamargi ngrika, ngraris wénten taler majajiwan. Niki ring majajiwan niki diutamakan punika mangda sulinggih sané ngwacén, nénten lian daging punika. Jadi sapunapi ja Ida Betara rauh tedun mriki mangda prasida ngardi jagat sukerta. Nah, nika sukseman ring peselang, ring sor sakadi wau menjekan titi mamah. Raris napi katurin ring ayaban Ida Betara, ring arepan Ida Betara pastika wénten édan banten nyatur taler. Jadi mabebangkit nika mawinan wénten ané kawastanin pamereman utawi payogan Ida Betara sami jagi malinggih usan di peselang, kedon ka pamereman, usan ring pamereman, tedun malih ka piasan, ring piasan wénten taler layaban édan bebangkit, janten ké yén ageng pamarginé. Sampun sami édan ring jeroan, raris wénten Ida tedun ka jaba sisi mapedanan, janten. Mawinan wénten aturan édan pamargi ring pedanan punika, suksmannyané Ida Betara ring sampun katurin bakti raga sareng sami, ngraris Ida suéca ngicénin damuh-damuh Ida mangda prasida wénten istilah bakti dan suéca. Jadi napi baktiné ngraris tanpa ditunas utawi tanpa memohon, pastika Ida Betara jagi ngicénin. Kaédan punika antuk pedanan. Ring banten pedanan nika taler édan bebangkit. Napi saluiring wénten ring pedanan nika nénten lian. Nika wénten alat-alat rumah tangga, wénten beras, dan saluiring keperluan-keperluan umat utawi damuh Ida. Sira ja sané prasida ngambil nika menawi beras watuna kepel nika satmaka jatu untuk mangda prasida kagenahang menawi ring dapur, ring genah beras. Yén prasida nika ten telas-telas ulian panugrahan Ida Betara. Jadi nika sukerta sampun jagi kapanggih. Nika istilah Ida Betara mapedanan, ngraris macecingak sami ring damuh-damuh Ida, nika kaiderang antuk pamargi ngider buana. Tunasang ring pamargi ngider buana nika, nika satmaka iraga nyarengin, nyarengin ngiderang, nyarengin muter yadnya, yadnya agung puniki. Mawinan diharapkan nika seluruh umat, seluruh damuh Ida mangda nyarengin muter, muter yadnya puniki. Niki sering karena kurang pemahaman, kénten. Wénten sané mabalih manten, wénten masidakep, berarti ten wénten nyarengin muter yadnya, karena ring pamuteran yadnya puniki sampun pastika sané jagi katunas ring Ida Betara. Mangda muncrat ring pamuteran yadnya nika tirta amerta, tirta yang abadi, tirta sané madaging sapta werdi punika. Jadi tujuh kemuliaan Tuhan mangda prasida sareng sami mapikolihang, sehingga sareng sami sareng muter yadnya. Yén andiang titiang ring Mekah, napi mawinan umat Islam ngiderin Ka'bah punika tetujonné pateh, tapi tetujon agamané sané wénten béda. Tapi tetujonné sama mendapatkan suatu berkah. Pepelik ring Dalem Benculuk saha ring Pepelik Dalem Tangkasa. Nika kaping untat. Raos punika, yéning wénten pamuspan, iringan titiang wénten pamuspan, wénten menawi nglantur wénten pamenakan lebeng nyawiadan. Nah, nyawiadan punika, aturang titiang kala ring Sanggar Tawang, ring Panggung, Kopi Atuk, ring Ida Betara, saha ring Balai Panjang. Satu ring Ida Betara, Pasingguan. Prasida sampun mapusana, titiang nunas pangapti Gusti, nanging karya pangupadian Ida. Inggih, kadi punika dumun, titiang kalih betén pangapti Gusti. Terus. Napi wénten speaker suruh berhenti dulu. Indik karyan karya sané patut ring Betara Dalem kadi mangkin. Sampun karya sampun napi. Karyan wacana. Sampun Betara ngraga ring sané patut. Sampun napi pamargian. Napi. Ucawané. Menawi wénten napi sampun manut. Luasan ketian wacana. Mangda ledang damuhan. Ngantuk. Meled, meled nunas. Nggih, harum-harum. Ketian wacana. Sampun becik karya niki sampun napi. Geni, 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 geni. Geni, geni, pengasapan, geni, Bos. Ampun banyak niki. Ya, durus ketel pangastika malih. Anu, anu titiang nyanggra. Ya. Ya, ya, tunggu dulu, saya lagi penting sekarang. Tunggu di bawah pendingin tuh. Ya, ya. Nggih, sampun, sampun, sampun wénten. Nggih, sampun. Nggih, sampun sekian mangkin. Batur Sari, napa, napa? Batur Sari, Batur Sari. Nampak, nampak. Nampak nih. Nggih, sing Betara sané. Kajang, kajang malih, kajang. Batur, Batur, Batur Sari. Menang, udah, merah. Sareng. Sedang Ratu Gedé mangkin. Batur nira, nira. Pun, batur nira. Nira pasemeton koné, pasemeton koné. Denpasar, Denpasar. Bandem. Ampun, ampun, ampun. Bandem nampak niki. Tarik nira. Ampun niki. Kami sampun. sampun niki. Oh, Lebak Agung sampun niki, Bebandem sampun niki, Denpasar sampun. Gedé sampun napi. Ya, napi, napi. Mangkin. Wénten kirang wacana. Napi kirang né, wénten kirang napi, sampun napi, sampun, yang tadi kirang niki, napi margiang niki. Pailén niki sampun napi, puput sampun niki. Sampun puput ini. Oh, puput. Sama. Bakti sami kan menika. Mari bos, pamargiang patut, pamargiang itu. Oh, patut. Pamargiang patut, Pak. Oh, nggih, patut. Ingat lu nama awal yang nyinap. Pangrembakan, pangrembakan yang nyinap. Memukat sampun napi titiang malih jebos. Malih bos lanturan. Lanturan. Mana puput? Tinggal ngecor-ngecor. Inggih sampun nika, napi malih wénten ketel wacana. Bandem sané nyanggra niki sampun napi. Wénten ketel malih. Damuh Ida Betara sampun napi, sampun. Napi damuh. Napi. Sampun Ida meraga. Turang ayah sampun niki damuh Ida Betara ring Gobong, ring wilayah sampun Bali. Sami, Bali sampun rauh. Bali ini rauh semua. Mangkin. Semua. Aduh, aduh, bisa. Aduh, ayah, aduh. Oh, dapur. Oh, kena ni lah. Aduh, boleh ngatur ayah. Mangkin wénten malih katunas antuk damuh Betara puniki. Nggih, napi? Maka bénjang pungkur ritatkala puja wali katur nika tunas titiang. Napi lédang Ratu Batara, mangda lédang puniki jagi aturang nyejer maka tigang rahina riantukan damuh Paduk Betara ngancan ngakéhan sapuniki. Ring di puja wali, ya. Ring puja wali. Puja wali. Damuh Ida Betara ngarsang panyejer petenun di tatkala petoyan biasa-biasa. Tigang rahina. Pacekan, sapunapi. Lédang Ida Betara sapunapi. Ring gedé alang kuasa. Nénten ira bersedara ira. Patut apa pisan nénten? Oh, ring puja wali pisan. Nggih, nggih, sampun punika. Aduh, nira terkayun nira, aduh, nira. Nggih. Panas nira, panas nira nika. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, Ratu Betara, sampun, sampun nika yang mangda titiang ngayah ring keramén niki iwang antuk tambet titiang sapunika, yén sampun Betara ngetél pawacana wantah sarahina titiang nénten purun. Inggih. Nggih, wantah pun. Pun menika. Ayo, pun menika. Pun napiang. Nggih, ring pangadeg dalem mangkin sareng sami majeng kalian jagi titiang mapailen. Nggih, ya, atur titiang. Atur titiang pailen. Akan malih mapailen, napi patut pailen malih. Mungkin, ya, mungkin. Sabar, sabar. Ini ngayang wayang di sini. Kepat, ini gong-gong. Kajang kaler sami pangadeg. Denpasar, kajang kaler. Nah, mangkin nglanturang mangkin disampun hari H nika puput édan akéh punika ring pamargi nika. Raris wénten istilah penganyar. Jadi bénjangnya nika Penganyar pertama, raris penganyar kedua, penganyar ketiga, nénten lian nika istilah Ida Betara nyejer. Ida Betara nyejer kasungkemin riki manut panitia wantah 3 hari kénten. Yén lintangan yang nika pastika dados, dadi nika wantah kemampuan 3 hari. Raris di penyejer ketiga niki tanggal 6 September 2012 niki kawastanin majenuk maresi bujana, makebat daun, nuek bagia, ngremek nyineb. Nika apisanan ring hari punika, suksemannyaning majenuk punika, jadi majenuk risampun sareng sami damuh Ida muter yadnya sakadi wau, ngraris mendem bagia pula kerti. Jadi, indik pamargi puniki, yén nandiang sakadi mapula-pulaan puniki, risampun iraga mapulaan bibit utawi galih punika ngraris prasida majenuk, prasida nika sampun tumbuh tunasipun, niki tandane asil yadnya duene sampun prasida berhasil majenuk puniki, wénten sampun entikan tumbuh baru ngraris wénten kebat daun. Lanturang mangkin disampun tumbuh ngraris makebat daun. Yén nandiang sakadi buah-buahan, sakadi nika, pula-pula nika, yén sampun makebat daun, pastika jagi mabuah kénten. Napi sané jagi buah nika, nika nénten lian bagia pula kerti. Jadi, hasil kerti raga pastika jagi mangda nemu kedamaian. Jadi, nika suksemannyané dari majenuk, makebat daun, raris bagia pula kerti. Nika. Yén nandiang ring pamargi ajah-ajahan, ajah-ajahan ring bentuk pamargi dharma agama, disampun iraga prasida malajah, raris sampun betul-betul menghayati, nika wau majenuk, raris sampun prasida iraga nyobehang ring umat, nika makebat daun. Yén sampun prasil punika iraga nyobehang ring umat, raris polih sampun rika istilahnya karisma, kepercayaan. Nah, sakadi nikalah tetujon-tetujon yadnya duéné. Raris kalanturang ngamargiang resi bojana. Sampun puput pamargi sakadi nika, patut iraga ngamargiang rasa terima kasih ring para pemangku, ring para resi, para pandita, para sulinggih sami sané nyarengin ring pamargi yadnya duéné, patut iraga ngamargiang resi bojana. Jadi nika wénten aturan sané kawastanin masida karya. Raris kalanturang ngremek. Nah, ngremek niki nénten lian jagi nyineb acara, wénten bagia pula kerti, wénten penjor, wénten seningga gantungang mangda maciri mangkin punika raga nutup karya, sapunapi antuk nuek punika. Jadi, usan nuek punika kaciriang indik pamargi sampun resmi nutup karya, ngraris bagia pula kerti, panyejeg, pangenteg niki kapendem ring luan palinggih. Nggih, kapendem sami mangda ciri nika ring jeroan wénten, ring jaba tengah wénten, raris sané ring jaba sisi nika biasané kararung kapakelem ring segara. Nika mamargi mangda konsép nyegara gunung punika prasida nemu. Jadi nika puput ampun istilah pamargi, nuek bagia pula kerti, ngraris ngamargiang sané kawastanin sida karya. Kalanturang raris niki penerus bakti kawastanin. Ya, sampun, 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 sampun. Sampun, ya, sampun. Yo, niki. Kala tanggal 15 September, Saniscara Paing Langkir, punika wénten pamargi sané kawastanin Nyegara Gunung. Suksmanyaning Nyegara Gunung, tadi sadurung iraga makarya mapiuning ring segara, ring gunung, ring pura-pura sami sané wénten di gunung sampai ke Jawi misalnya ke. Nah, patut iraga ngucapang terima kasih antuk pamargi nyawang ring segara lan gunung. Jadi nyawang ke gunung, ke Ida Betara-Betara sami, raris ke segara rauh menawi sampai ke India nika ya nunas panugrahan ring Ida, pangargan tirta, sami nika pangargan tirta saking India teh ngéten. Nah, niki patut ngucapang terima kasih nika wénten édan pamargi sané kawastanin Nyegara Gunung. Puput sampun pamargi sané kawastanin édan karya ring pamargi ageng puniki, yén jagi nerusang malih ring pamargi majar-ajar manut pamargi Déwa Yadnya, taler patut ngamargiang ka pura-pura dija dumun nunas tirta. Tapi sané paling singkat sampun dengan Segara Gunung, sampun prasida puput. Raris kalanturang édan ring pamargi 42 hari setelah ngawitin, dari ngawitin abulan pitung dina utawi 42 hari, nika wenang iraga sampun ngembus taring, napi saluiring piranti sané kanggén, sané sampun kabangun, nika di tatkala 42 hari nika sampun kapralina antuk sang pamuput, raris kabongkar, kabersihin sami, nika tanda sampun prasida ngamargiang karya agung abulan pitung dina, wus karya di tanggal 43 sampun kabersihin sami, ten ampun wénten bekas-bekas karya sané anggén tatkala karya agung punika. Napi mawinan asapunika? Yén nika banggiang, nika malah ngletehin. Yén wénten sanggar tawang, surya, dan lain-lain, nika patut kabersihin. Wénten malih niki wantah pakéling titiang ring pamargi dresta, kénten. Yén wénten karya agung sakadi niki, niki suksmannyané, yén sakadi wau tiang ngraosang indik pamargi mapula-pulaan, kénten. Pang ten lambeg di saat hari H nika manten. Jadi kemungkinan penyucian utawi pertumbuhan daripada hasil karya puniki patut ketut antuk pamargi bin 6 bulané malih margiang ten sakadi dumun, mangkin margiang wantah nyatur utawi nyatur sasahan, sehingga nedunang malih sulinggih, mangda memberikan kekuatan lagi utawi nyirami lagi indik pamargi panyeceg pangenteg. Lanturang malih 1 tauné berarti odalan malih kaping kalih, di ketiganya nika berarti sampun taler ngamargiang, barengin taler ngamargiang sané kawastané nyatur, tedunang malih akidik, nika mawinan sampun kawastané nemu gelang, nemu gelang ring pamargi karya agung puniki. Jadi yén nyidayang puniki ten ja pisan niki mawinan pakéling titiang malih 6 bulan puniki wénten taler sané kawastané nyatur, menawi nyatur alit manten sasahan. Malih 1 taun berarti dari hari H nika malih apisan. Selanturipun dados sampun ring pamargi sané kawastanin tingkatan piodalan ring pamargi kawitan utawi pura bersama puniki akéh pasemetonan, akéh panyungsung, paling tidak nika pamarginé ané kawastanin ring tingkatan upakara mapula gembal, masekar setaman. Nika nglinggihang ampun Ida Betara nedunang sane kawastanin piranti utawi pratima. Yen alit, ten nedunang pratima, makanya di tingkatan yadnya mapula gembal wenang nedunang pratima. Ngraris atur taler mangda periode puniki, titiang selaku sulinggih due riki pasemetonan wantah menghimbau, pang ten tetep nika odalan alit, odalan alit, raris sapunapi ngatur mangda prasida 5 tahun sekali wenten taler sane kawastanin piodalan agung, ten ngeteg linggih sakadi mangkin, tapi nika ngamargiang sane kawastanin nyatur mabebangkit. Nika periode 5 tahun sekali. Jadi biasane nika ring pura-pura Sad Kahyangan, Kahyangan Tiga, kamargiang nika karena warih Ida akeh, rasane ten ja berat ring pamargi nika. Malih ring kidik niki, ring nepek purnama, misalne rauh odalan nika nepek purnama, nika kawastanin sampun manut ring sastra, jadi odalan jelih, jadi patut taler meningkatkan pamargi dari pula gembal ke pebangkit utawi nyatur, nah nika manut kemampuan. Nah nika pakiling titiang terakhir, disampun prasida ngenteg linggih, ngiring ke depan puniki mangda ten lempas indik pamargi bakti dan sueca Ida Betara, karena eling iraga mawinan enten iraga sareng sami awinan yadnyan Ida Betara. Nika mawinan patut iraga ngamargiang yadnya manut kemampuan. Yen tiang ngrasayang kemampuan sareng akeh sajebag Bali utawi Nusantara niki, rasanya ingan, yang penting pengurus manggala-manggala duene prasida mau program punika. Oke, wantah sapunika titiang akhiri indik pamargi Dharma wacana utawi arahan ring pamargi yadnya duene. Om Santi, Santi, Santi Om.